Хәерле сәгатә эшебезне башлайбыз. Моның өчен иң башта безгә кирәк булачак ошондай ука изүнең өлгөһе. Мин картон материалды кисеп эшләнем инде. Киңлеге 25 см язып калган бит инде, озынлыгы 32 см. Шулай ук безгә эш өчен кирәк булачак кызыл сатин давар. 2 деталь кирәк булачак. Мин уже әзерләп куйганмын алдан ук. Әзрәк 1 см припуски нашыбы калдырып кисәбез инде, менә киселгән. Шулай кирәк булачак драп. Драпты өлгө буенча кисәбез, припускаларын калдырмайбыз. Шулай ук бизәү өчен безгә кирәк булачак позументлар. Бuna минем 4 см киңлектә позумент бар. Индия производство. Шулай ук 2 см киңлектә позумент бар. Шулай ук матур итеп бизәр өчен кирәк булачак ошондой велюровый ленталар. Бархат ленталар булса ишү дә матур инде. Шундый кара сатин давар. Шуннан билбауына, билбау дип менә бәйләп куя торган бауына ошондый тоже кара материал куясакмын инде, шундый кара материал куярга булды. Мына кара материал кисеп алган идем, сатин тоже шундый сатин материал. Буның минем озынлыгы 50 см, киңлеге 7 см. Хәтта мин аларда шайтып бүкләйм дә. Машинала шулай йөртеп тегеп сыгасакмын. Шуңда дәвам итәбез. Менә бабны мин тектем, әйләндердем, матурлап үтекләнем. Хәзер 2 детальдә бер-беренә беркетеп, иске ягына карап тора ыңгай ягы, иске ягында калды ыңгай яклары. Нәләрме беркетеп сыктым да. Хәзер бавыбызның бер усын, менә тегелмәй калган усын, менә бу ягы матур ягы бит инде. Матурлап тегелгән ягын. Бу тегелмәй калган усын шунда искә кертеп калдырып тегергә кирәк инде безгә. Үстенә калдырам да. Уртаһына шулай булса, шулай дип калдырып эләктереп куям яхшылап. Хәзер хызыклар буйлап тегеп сыгабыз. Бер як ян ягын. Менә шу як бер як ян ягын тегмәйбез, асык калдырабыз. Соңыннан баягы безнең фетрмы каты материалды куеп истән кертер урын калдырырга тиешбез инде. Калдырырга урын калдырабыз. Нәләр менә эләктереп сыгам. Анан машина менән йөртеп үткәс, işte нардан күрәдем. Менә тегеп сыктым. Хәзер менә үсмөйеш җирләрен шулай итеп дүрткел җирләрен үсмөешләп кисеп сыгам. Бер ягын кистем, икенче ягын да кисеп сыгам. Менә шулай түңәрәк, ярым түңәрәк җирләрен шулай итеп кискеләп сыгарга кирәк. Дәрәк кенә җиткермәй кисеп сыгабыз. Оннан әйләндереп матур итеп үтекләргә кирәк булачак инде яхшылап, тигезләп үтекләп. Матур итеп ситләре матур итеп ятсын өчен. Хәзер менә ошо калган калдырдык бит инде, шуны әйләндереп түкләп һәйбәтләп үсмөешләрен яхшылап сыгарып үтекләргә кирәк. Менә үтекләнем, шундый полуфабрикат килеп сыкты. Менә минем бау бит инде, оннан төймәменә эләктереп куясакмын. Менә шулай килеп сыкты. Хәзер безнең монда без калдыргайнык бит асык йөр. Ошо аша без хәзер баягы үзебезнең драпты кертеп куябыз инде яхшылап. Менә шундый драп бар бит инде, шуны без хәзер исенә кертеп куябыз. Эшебезне дәвам итәбез. Менә монда бит инде
эслеген кертер өчен калдыргайным бит урынды, шуны кул менен тегеп сыктым. Хәзер безнең эстә калган ошо драпты юрган кебек теге эстә тегеләй болай уйнакламаган өчен безгә тегеп сыгырга кирәк. Мин ошондой һыҙмалар һыҙдым менә линейка менән, шулай алдым да линейка менән үлчәп һыҙмалар һыҙып сыктым, нисек биҙәү эшләрмен дип, шулай итеп уртаһына шундый давар ҡуйһам, шунан һуң тагын ошондой уҡ, ошондой икенсерәк төҫтә лента ҡуйһам, шулай итеп мөйөшләрен шулай итеп бөгөп, шулай итеп йыйнап бит инде. Һәм араһында баяғы позометлар буласаҡ инде. Хәҙер әйткәнем бит инде, ошо эстәге беҙҙең драп йүгермәһен өсөн, эстә һәйбәт торһон өсөн һәм беҙгә менә биҙәүестәрҙе матур итеп, еңел генә итеп тегеп сығыр өсөн, әлбиттә беҙгә ошо эстәге драп менән сатинды бергә ҡушып, ныҡлатып тегеп сығырға кәрәк. Мына ошо төшөргән һыҙмаларым буйынса мин хәҙер машинка менән йөрөтөп сығасаҡмын. Мына баяғы һыҙмалар буйлап тегеп сыҡтым, үтекләп тә сыҡтым, әҙерәк булғанды. Хәҙер беҙгә иң күңелле осора башланды эштең, биҙәү эше бит инде. Уртаға шундай итеп ҡуябыҙ бит инде хәҙер. Эләктереп ҡуям энә менән. Хәҙер күберәк ҡул эше менән хәҙер эшләйбеҙ инде. Наметовый итәбеҙ ҙә. Ул менән эләктерергә. Машина менән эләктем дә була, конечно. Мына урта өлөшөн тектем. Машина менән тектем, ҡул менән тегеп торманым. Ҡул менән теккән дә була, әлбиттә. Машина менән тиҙерәк бында бит инде тигеҙ генә, шуға ҡул менән тегеп торған фәтүәһе юҡ. Хәҙер беҙгә икенсе таҫмабыҙҙы ҡуйырға кәрәк инде бархаттан. Анаһын ҡул менән тегергә кәрәк буласаҡ, сөнки бында беҙҙең бормаһын ерен матурлап эшләргә кәрәк. Башта ошонда тиклем беҙ былай текһәк, былай эләктереп кенә, тиҙ генә эләктереп кенә алһаҡ, шулай итеп эләктереп сығайым, покаға энә менән генә. Был тирәләрен бөрөп сығырға кәрәк бит. Нисек беҙ аны бөрәбеҙ? Инәйеп алабыҙ ҙа. Мына ошо башланған еренән генә өҫтәрәк. Йыш-йыш ҡына итеп эләктереп сығабыҙ. Шулай итеп эләктереп, беҙ яҡҡа килеп сығырға тейешбеҙ инде. Мына тегеп сыҡтым. Хәҙер ошоларҙы матурға итеп бергитеп сығырға кәрәк инде. Энә менән тағын бергитеп сығам. Тиҙ булһын өсөн иғтибар итәбеҙ, баяғы симметрияны юғалтмаҫҡа тырышабыҙ бит инде. Кәкүрек ҡыйыш-мыйыш булмаһын өсөн симметрияны һаҡларға тырышабыҙ. Көнтиклем эләктереп сығам да, машинка менән тоже тегеп үтәм инде мин. Машинка менән тегеп китергә булды, тиҙерәк эшләр өсөн. Хәҙер тегеп сыҡтым. Хәҙер миңә позументты ҡуйырға кәрәк бит инде, мына ошо ике таҫманы тегеүҙәрен ҡапларға кәрәк. Хәҙер мин уртаһын ҡарайым. Бөгөргә кәрәк. Где-то ошо тирәнән уртаһын матур ғына итеп беҙгә оформлять итергә кәрәк инде. Ошо уртаһы булһа, ҡаплай. Или өҫкәрәк алайыҡ әле. Өҫкәрәк алайыҡ, мына шулай булһын. Шунан эләктереп сығабыҙ. Хәҙер беҙгә матур итеп, симметричный итеп бөгөргә кәрәк. Бу яҡтан да, теге яҡтан да. Таҫманы бөккән кеүек, бөкһәң дөрөҫөрәк инде, но минең позумент качествоһы бик йүнле түгел, шуға шулай итеп бөкләргә тура киләсәк. Бөкләйем дә. Матур ғына итеп, ике яҡтан симметричный шулай итеп бөгөп сығабыҙ инде, ике яғынан да әйбәтләп. Энә менән пока эләктерәм дә, анан уже тегеп сығармын ҡул менән.
тигеп сыккас күрһәтермен. Мына кыскарына тиккәнемде күрһәтәм. Назад иголка техникаһы менән эләктереп сыгам. Ептең төсө менән позументтың төсө тап китерергә тырышам һәм тиккән саҡта мына үтә тишмәйем инде артҡы яҡтан күренмәһен өсөн. Аккуратно эшләп сыгам. Менә эшемдең һөҙөмтәһе шулай килеп сыҡты. Хәҙер миңә икенсе позументты ҡуйырға кәрәк, икенсе уҡаны ҡуйырға кәрәк. Был минең 4 сантиметрлы бит инде, шулай уҡ уртаһынан, аҫҡы уртаһынан башлап, ике яҡтан да симметрично ғына итеп бөгөп эшләйем. Шулай уҡ энәләр менән игеҙләп сығам. Уртаһын таптым бит инде, һүрәте тап килһен. Саҡаны өҫкәрәк күтәрәм, аҫтан ҡыҙылы күренһен өсөн. Тигеҙ матур килеп сыҡҡан өсөн. Шулай итеп тигеҙләп ҡуйҙым. Хәҙер һүрәтен ҡарайым. Әгәр һүрәтен булһа, һүрәтенә иғтибар итәһең бит инде, уртала ҡалған өсөн. Энәләр менән ике яҡтан эләктереп өрөп сығабыҙ ҙа башта, нығытып тигеҙләп ҡарайбыҙ. Анан инде энә менән тулыһынса эләктереп, әлеге лә баяғы назад иголка техника менән тигеп сығыла. Тегеп бөтөлдө. Хәҙер мынау тирәһенә шайтып ҡара. Шайтып бәйләй тегеп ҡуям да. Шулай итеп. Машина тегем дә, матурлап тегермен дә. Ана уже биҙәү эшләй башланы бит. Биҙәүгә эшләп бөттөм. Шундай уҡа иҙеү килеп сыҡты. 10 һумлыҡтар тегеп сыҡтым. Мына шундай галочка итеп. Шундай галочка итеп тегелеп сығылды. Күҙ тибеүҙән һаҡлар өсөн бер дә ҡорт-баш ҡуйҙым. Шулай бюджетный ғына вариант килеп сыҡты инде. Матур ғына инде. Алғы яғы шулай, һәм дә артҡы яғы шулай. Бында иҙеүе бар инде, шайтып эләктереп ҡуйырға. Эләктереп ҡуям, тиҙ генә, еңел генә. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле туташтар һәм дә ханымдар, мин һеҙгә үҙемдең эшемде иғтибарығыҙға сығарам. Был уҡа иҙеү тип атала. Беҙҙең үҫәргән ҡатын-ҡыҙҙары шундай уҡа иҙеү кейеп йөрөгәндәр. Ни өсөн уҡа иҙеү тип атала? Сөнки бында уҡа, позумент ҡулланылған. Мин эшемдә ике төрлө уҡа тотондом. Береһе 4 сантиметр киңлектә булһа, икенсеһе 2 сантиметр киңлектә. Шулай уҡ тотонолған материалдарҙы тағын бер тапҡыр иҫегеҙгә төшөрөп үтәм. Был бархыт һәм дә бархытҡа оҡшаған канвас материалы, һәм дә ҡыҙыл сатин. Эсенә ҡуйҙым драп материалы. Эшләүе оҙаҡ түгел, күп ваҡыт алмай. Үҙегеҙ күрҙегеҙ бит инде, эшләүе бик еңел һәм тиҙ генә. Нимә әйтергә теләйем? Был милли образды тыуҙырыр өсөн әллә ни ҙур күп әйберҙәр ҙә кәрәкмәй тип әйткем килә. Әгәр һеҙҙең оҙон итәкле күлдәгегеҙ бар икән, бына минеке кеүек оҙон еңле, оҙон итәкле күлдәгегеҙ бар икән, ошондай уҡа иҙеү тегеп алһағыҙ бер кис бик тырышып ултырып ҡына, һәм дә ошондай ҡуш яулығығыҙ булһа, ҡуш яулыҡ тип атала, сөнки ике яулыҡ бергә ҡушылған. Ике купонлы яулыҡ бергә ҡушылған, мына шундай формала ул.
Шулай. Һәм ситенә тисма тегелеп куела. Шулай ук тәңкәләр тегелеп куела. Мин әле тәңкәләрен тегеп өлгөрмәгән. Бу минең әле эшләр. Хөрмәтле ханымдар, эшләрегез уң булһын. Үзебезнең милли рухты күтәрәйек. Төрле дини, милли байрамдарга үзебезнең киемдәребезне киәйек. Үзебезнең башкорт икәнебезне башкаларга да күрһәтәйек. Башкорт булуыбыз менән горурланайык. Мына киемдәребез шундый безнең зауыклы, шундый матур. Әйдәгез күмәкләшеп шуны киеп йөрөйек. Уңыштар һеҙгә бөтәгеҙгә лә теләйем. Хәйерле сәғәттә барығыҙға ла. Һау булығыҙ.